Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Non malom prekjam a constituency along rat atum pen non MAC kilik along karjapdunji atum aphan BJP aticket kehangpi chon pro-an pin. Sonsi Langhin constituency along kedo Karbi akhei pen akaprek atum Tarendra Brahma aphan BJP aticket pi nangne akimi si ingvai thu nangji pu rat kachesongpon. Akimi Sarot Brahma aphan le BJP aticket pinon pusi ongdung arat atum choningripon. Tarendra Brahma ningkan pho EM chodet ta kachingthur ta nangpi thekthe. Amethang ale aphan chot pu ajok non kevangji MAC election along Langhin constituency pen BJP pen Sarot Brahma aphansi party aticket pi nangji pu hangpon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. लोग से रिक्वेस्ट है कि जो हम लोग जहाँ पे जितना खड़ा है अभी, हमारा गांव जितना ढेंडाघाट टू सामीलांगसो तक कुछ भी फैसिलिटी नहीं मिल रहा है। जैसे कि थोरेन ब्रह्मा हम लोग का अभी ईएम चल रहा है, तो लांगहिन होमस्टे का ईएम है, तो फिलहाल उनको हम लोग चाहते हैं कि उनको टिकट मत दीजिए इस बार। तो अभी जो आने वाली है, जो आने वाली इलेक्शन में सूरत ब्रह्मा को आने वाला, हाँ, काउंसलर, हाँ, इलेक्शन में। हाँ, वो उनको ही कलेक्ट कीजिए। यही हम लोग चाहते हैं कि उनको ही हम लोग वोट देंगे। इस जो 5 साल चल रही है, रूलिंग हो चुका है ऑलरेडी, वो थोरेन ब्रह्मा कुछ भी हम लोग का जो फैसिलिटी मिलना है वो फैसिलिटी नहीं मिल रहा है। तो कृपया हम लोग चाहते हैं कि आप लोग के माध्यम से मतलब बात पहुंचाना चाहते हैं कि जो थोरेन ब्रह्मा को इस बार टिकट टोटली उसको मत दीजिए। अच्छा, 5 साल कार्य mane lapuson alam lo, non ko-an ne BJP atum la nelitum dak Langhin Mosti mate Dhenta Ingti arong Langhin netum dak la Toren Brahma aphan ning chakha phrang chakha lo, tovar lapen ako hemso hemplak lapen pirthe nangkepipe lason ning kepung mate ning kejangje netum ta ini ke BJP lo, BJP pusitame laphan ning kangsamse dochetlo, ajat pirthe hormu lapen hemso hemplak lapen tovar lapen non itum Durga Mondir aphan ta hemso hemplak chohanglo longle. Lasi non la Toren Brahma aphan abangke netum abang ning samse lapen ticket ta pinangne pulo. Lasi Sarot Brahma aphansi netum abangke ning singsamse laphansi ticket pivek nangji pusi ne ning singsam pen laphansi penang non kevangji arui abangke laphansi ticket pivek nangji pusi ning singsam pensi Sarot Brahma aphansi ning singsam pensi laphansi pivek nangji pu ya lo yo. Lapen dak nelitum dak Langhin Mosti chot ta kali, Dhenta Ingti arong Korkanthi pu alam avelo, ajat avelo, bonta mini dak nelitum Dhenta Ingti arong ke ajat ta ave Langhin Mosti pen ke. Lasi hemso hemplak ajat ta ave, lasi lapen non ko pine pine akam an ta ave, tovar lapen ako konane mondir along aphan tame chohangdam tame, pine pine akam tame chohangdam tame ma ajat ta pipe. ASDC pahai nangma. Chandrakanta Terang pahai nangma. Joson Bey pahai nangma. ASDC amahang kethek along pachetongdunsi ASDC asong asai hem kangpupon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahithi adung along Arni niphai 17 arni ASDC asong amahang kethek arni pachetongdunsi ASDC asong asai hem kimi sitame ingpupon. Bangso amei ASDC Nilip constituency meiphu Maison Tisso pensi mei chepahemphupon. Mei kepha alamthe ke ASDC Nilip constituency achunbang Phulson Phangcho pensi chepahemphuponlo. Alohi sarpo aman pen ASDC Central Committee pen Kangther Bey, Sinot Kro lapen Sunil Tokbi atum chetongdun. Bangso amei along jasemet non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along ASDC rat chari asong pen kachepahaipon vekji aphan chesikpon lapen chingvaipon. Mei along ASDC Central Committee Kangther Bey pen kejongpon ke non Diphu malom kepamatpon lapen non la Chokihola pen Silonijan an atovar kaselam do-an sitame aphrang ASDC atum keklem kachepaduk apot saidelo, non kedobom asorkar ke menthu ejon ta vanthekthe pusi alangli pen jongpon. Pherangke atum pen abarim EM Singnot Kro aphan regional atum kachingrum aputhak non amat sitame jongsi APHLC atum pen le chingrumji pulote dengji puta ningjepon. ASDC rat chari asong aphan ning kachethe atum an chetongdunsi mei along ardi pidun. Nelitum abangke ready lo, sitting kora truck sitame ASDC pen kethur ponji aphan. Lasi dak Nilip sitame nelitum, penang Nilip aphan arjulo, nangli helo ma candidate ke. Lasi ahok lo, ikar Nilip along sitame neli ha metu pen metu arjap thip si klempo. ASDC kesung thektik ahut sitame neli arjap thip, lapen dak Nilip along ajat akesung tame neli arjap, lake nang rat si chini. Apotsi neli pini arni tame abangke itum ASDC pen hai ponji aphan abangke pini labangso amei pensi cherai ponlo. Lapen dak Nilip along abangke non ASDC hai vekpo. Tangte hala JI Kathar kaningje ASDC ke kijutlo pu aphuthak pilo pen nangli pu ke? JI Kathar aphan nelitum pen thanlo ke. ASDC mane self help group ason group chethak rai pu ke, election pathu ke hai nelo na chingrum nangji pu alam pensi nelitum JI Kathar ba chingki chingvai apong apong social media along klang. Ta election ale ropor ke kroikre titi. Non election ale ropor abang alang ta pulo lake. ASDC pen chingrumre latum ke NGO ta ho, latum ke jut-etlo ta ho. Lasi alang kopi aphan ke ningje damne. Lasi nelitum matha nangkoklo ba, Tuliram Ronghang mate ningje do. Je JI Kathar abangke pu do nangtum chingrumre, tangka maha nangpadordunpo election thur lamon. Chingrumre. Lasi non ketheklong ateng pute chingrum putangte itum si hai thorji, ton ta. Lasi pahai longledetji aphansi, komane komane agent dolo ta. Nangpachingrum longledetji aphan. Hala masi ke. Lapen JI Kathar ba APHLC pen karju kangtung lahelo. Nanglitum jongsi labangso electoral roll jongsi chokche pu pen High Court case kipi ta chunchela. Lapen nanglitum labangso electoral roll aphuthak aphan kachesong rat aphan nangtum kejapon. Ante labangso kachesong chunche ako non abangke election nanglerok. Labangso electoral roll existing ke non silibom electoral roll si non ke election. Te labangso abang electoral roll abang election kethur nangji. Labangso right dolang ma nangtum. Nanglitum nongsi non dun labangso electoral roll abang labangso election si non ove jut banghini atum ke ahok labangso movement ke along de pusi non ove atum thurpak. Lasi labangke matha nangji non ove atum sitame ASDC kechari ahutsi sakori doctor engineer pen chenglo. Lapen 30 department Karbi Anglong Council atum ke kong kevan ASDC kevan. Abarim song throk risim kangtang ke-ot asong atum ta BJP pen long throk adim ticket pipon nangji pu kehangpon. Niphai 17 arni abarim risim kangtang ke-ot asong atum pen DPCKA along pherangke amei ingniponsi non kevangji MAC election along long throk adim BJP pen ticket pipon nangji pusi hangpon. Bangso along kaningjepon ateng ke abarim klemrapet kedo-an aphan ta avarsai pen chenglok lamdon kachetoktang heihui kepachunponji aphan long throk adim ticket pipon nangji pusi chepaklangpon. Haladak Peace and Development Rally along, Bariar Maipi along, alangli vangthu ansi college, Veterinary College, Manja, Agriculture College, Kolonga, lapen ke Degree Model College ke Umpanai along kekim kerang ponji aphan anong-e sompon-et. Lasi labangso alam Government of India kachari akehai Narendra Modi lapen Amit Shah adunthu Government of Assam ahin pen akehai Doctor Himanta Sarma lapen Team Karbi Anglong kachari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang alanglitum aphan an tongsekot pen lahai implementation, laso accord amatha implementation nangkori pi apot alangtum aphan chorolo. Lasi non lethot setame ilitum dokobida chini holo, council, mane Karbi Anglong Autonomous Council election non ilitum aphrang jonglo, lake Vosik June achiklo tarik 8 si vote jok-ikpo. Te halaso election along nelitum song throk pen ta bangso election along parjap dunji aphan nelitum kerap Karbi Ex Revolutionary United Forum ahin pen ta bang throk abangphu jabang atum aphan nelitum chetoidunlo, lapen alanglitum BJP aticket hangdunlo bangso election along kachedam dunji aphan. Lasi nelitum pini nanglitum aphan Laso alam athe aputhaksi pachini ponji je nelitum kachetoidun labang throk abangphu aphan ticket pipon pen, BJP atum ticket pipon pen labangso election along kepahaiji aphan choningri ponlo. Lapen athe laso amonit atum aphan nelitum chetoidun nangkok ke lahelo je nelitum a-cadres dopik, lahai kachelang thekji, avarsai kachipi pon thekji aphansi political rehabilitation kelongji aphansi nelitum alanglitum aphan chetoidunlo. Lasi nelitum ke chok pusi accord kachetok-iklo. Nelitum ke chok pusi chetoklo. Athe labangso alam abang ke kisuman atum abang ke 10 seat reservation, 10 seat reservation pusi puver titi mati. 10 seat reservation mane kopi aphan reservation? Reservation avelo. Itum ke open kadokave along ta itum ke hiri lo. La 26 seat lo, 26 seat along ta itum ke kanelo. Bambo 40 delimitation lo pulote 44 seat along ta ilitum ke 44 seat along athurong. Laso alam lo, labang ke. Lahai ke open secret lo mo, pine pine chethan nangji alam do lake. Lake neli det, keningje nangji alam pu kalilo lake. Man, ajak tum pupo, haladak la, omuk aphan pekpon det ke, pekponpi ke jok lake open, nangli dak haladak thurun long. Lason kali je ilitum ke, la, eri, 10 seat along ke ilitum haladak ke bang aphansi pidetlo ko itum ke thurlonglelo pu alam kali. Lasi ilitum ke overall lo, kadokave atum lo ke thurlong. Arve kejang chimit mepin pen ajok West Karbi Anglong prekjam adim along lang kanglum. Non malom arve kejang chimit mepin pen ajok Nijang Karbi Anglong Hatimora Chongkan lapen prekjam arong along ta lang kanglum pen rat kesung kachetong nang. Lasonsi Hatimora along sitame Rongkhang keparlo B Inghoi LP School along ta lang kanglum. Lasi Hatimora along penang an ahemtun lapen kedo kethakji aphan sitame kesung. Lapen hem kepangreng amarat mareng an sitame tovarpi alongsi kokpon nang-etlo. Lasi